Sí, ta asina ku nos por bisa nos a tin un par di insidente. Nos a kuminsá ku un kaso lamentabel ku a pasa djadumingu dia 29 di desèmber na unda ku un mucha hòmber di 9 aña ta hoga, ta bin ta na fayesé. Ta asina ku nos por bisa ku e mucha hòmber lo mester a un algu lo mester a pas'é den awa, na unda ku e mayornan i a kuminsá di pidi yudansa. Un mener i banda a bula den lama i na unda ku el a saka e mucha i kuminsá pa reanimá. Na e momento e koleganan di departamento di tráfiko ta yega na e sitio i na unda ku nan ta bai over na reanimashon di e mucha akinan en espera di ambulans. Ambulans ta yega, nan ta hasi nan máksimo esfuerso, nan ta bai kuné hospital pa asistensia médiko, pero lamentablemente despues di un ora mas o ménos e triste notisia ku e mucha hòmber di apenas 9 aña a fayesé. Ta un mucha hòmber lokal. Ta asina nos ta manda palabra ainda di forsa pa e famia di fayesido, pasobra ta un trabou basta duru, hopi, hopi duru, na unda ku nos por bisa despues e kambio di aña, loke ta e parti atardi, loke ta e parti di aksidente, tin un no basta fuerte na Wegfontein entre un bròmer i outo, na unda ku e mucha hòmber e bròmer a haya a keda basta heridá, nan a bai kuné hospital, na unda ku el a haya su asistensia médiko i ta stabil. Loke ta e kambio di aña, bo ta wak toch e klapchi, pagara, e tradishon ta hasi ku ta tin insidente, pues nunka bo no ta bai kita ku ta bira sero, pero nos por bisa e mas daño e parti daño material i no e nos bisa e mal notisia ku mi bo hendenan ta keda heridá, pero no asina grave. Nos tin un aksidente ku a pasa den oranan trempan dia 1. Esei ta banda di McDonald's, loke ta Palm Beach, na unda un outo lo mester a dal tras di un SUV. Da ku i nan a papia di un detenshon, pues e persona tabata bou di influensia di alkohòl. Tambe nos por bisa nos tin un kaso di hinkamentu, esei a pasa na Tarabana Weg, na unda entre dos, e promé informe ta di dos amigu, na unda esun ku a hinka a keda detení i e otro persona, e víktima, a bai hospital pa asistensia i tambe su situashon ta stabil. Dus loke ta parti nos por bisa toch bo ta ku influensia, ma nan bisa e tradishon di pasa lugá pa lugá pa loke ta pagara i toch el a bai hopi trankil pa e parti aki. En su totalidat nos por bisa sí ku tin un bo ta wak e oumento di aksidente ta keda e parti velosidat, e parti di manehá bou di influensia di alkohòl i tambe no paga tino, no duna preferensia. Esei ta pasa hopi bia unda e outo ta dal tras di un otro, esei mayoria bia ta relashoná ku un selular den man. Dus esei ta nos ta tene kuenta n'esei, nos ta hasi nos máksimo pa informá i purba prevení ku eseinan ta pasa, pero e mester bin tambe di e parti di pueblo un tiki mas responsabel.